Hala non la Nisanjan aphuthak non la inghap chek lo mati. Kolo be? La kulat he. Oh. Akulat ingham chek lo. Sitame hala CM abang pulo. Juntu ingkir nangji pu asong atum si nephan nangchoningri lo. Lasi puthot ingkir lo, lapen ingpu nangji pu tame alangtum choningri lo, amatsi neli ingpudetlo pu labangso aphuthak nangli, nangtum APHLC, Duarbagori APHLC ahin pen pilo puji ke? Nelitum Duarbagori APHLC ahin pen ke puji ke lalo he. Athema non abang ke hala Karbi Anglong Women Justice Forum atum ta KSA atum ta kechokche do pulo mati. Latum kejongdun ke. KSA atum atum ta keklem kedam chokche do pu. Kechokche do pute ante nangtum laso alam abang ke ante chingvaive, chingsaisai pame ako si nangtum thurpak pen protest lo. Ante non abang kosonsi nanglitum kechejong rong lo. Pen hala inut arloso comment do, closing of Sri Mongol shop has no problem pu ako, opening of Sri Mongol shop has no, pilo ho, problem pu. Opening ta no problem pulo, ako closing ta no problem pulo. Ante lapu telak lak pute ante nanglitum kopi aphansi ke protest damlo. Isi abang ke langdam-et pulote CM pen nanglitum hala non ke Malong News atum aphansi latum ke akoipi mati. Malong News atum aphansi akoipi pulo. Hala Malong News atum ta alangtum report, clear report kelong ateng aphuthak halatum ta media along vanlo. Kalang. Non media atum aphan abang si non abang ke kesisong along riting jot pon ason dokoklo. Non abang ke chevang sam thuji pute nanglitum ke hala news atum aphan ta hangpon nangnelo. Laso alam pangji pute Nissan Jain la Sri Mongol asopo Nissan Jain lapen ke la ke protest atum lapen ke CM Tuliram Ronghang. Latum ke ko nangbong si adai do pu Karbi Anglong arat atum ke nong jongdun nangkok ko. Ini masalah. Athema lake trading license ingphan nangji pusitame kangthanji abang komatlo pute lake Karbi Anglong Autonomous Council along si power do. Ako ingthan nangji pu ketoi ta komatlo, belek a political organization atum ningjeje ako si la Karbi Anglong KSA atum lapen ke Karbi Anglong Women Justice Forum atum lapen ke Karbi Anglong Serpinding Asong atum mati. Kehang ke. Lasi laso trading license kangthan nangji pute jakong ma alongsi dolo pute Tuliram Ronghang alongsi dolo. Ako complain komatlo pute latum asong complain lo. Lapen ako kechokche keklem abang komatlo pini Nissan Jain asopo lo. Latum kethom angbong si non abang ke Karbi Anglong arat achatai along kechokche ke latum abang kethom angbong si non ke kejong nangkokpo. Ini masalah. Ilitum ipudunji ke lalo. Kangthan nangji, trading license ingthanvek nangji puta council authority jakong dolo. Ingthan nangne pusitame kopi pusi ingthan nangne. Lake Karbi Anglong arat angno abang ke lake ke protest atum pen, lapen ke hala council a-team atum si lake Karbi Anglong arat alo angno abang ke lam klar chuti nangkokpo. Ini lapu Karbi Anglong arat aphan pamanghu lap ke ingno dakpo. Ante hala CM ke pulo je hala ingpu nangji pu, mane ingkir nangji pu atum si ako ingpu nangji pu lake choningri pulo. Ante hala atum abang ke juntu kangkir atum lapen kangpu nangji pu pu atum abang ke non abang ke ingsamdunri, mane CM aphan ke thangnat chupupedet. Mane netum ningje longle pu ta pupedet. Lapen netum choningri longle pu ta ningjeje, labangso aphuthak nangtum Duarbagori APHLC pen pilo puji ningje. Nelitum ipudun nangji, nelitum Duarbagori APHLC puchot kalilo he. Nelitum Karbi Anglong APHLC pen nelitum kipudun nangji abang ke, alangtum non ingpu nangji pu kipudam, ba ingkir nangji pu kipudam. CM ta kipu lapu halatum asong pu abang ke chokchedetpo. Ingkir nangji pu atum si non ke ingpu noi pu nangpu sitame latum abang ke council a-CM abang jongdak nangpo non abang ke. Je Karbi Anglong Women Justice Forum atum ma KSA atum ma, Karbi Anglong Serdihun Pindeng Asong atum abang ma. Latum non songthom do mati non kachesong bom ke. Latum bang songthom atum, lapen ke CM atum bang si non bang ke press along ingni pen sitame ba ketok do pusitame halaso kedam amonit komat ma, Doctor Tuliram Ronghang bang ke jongklok nangkok pu non ke. Alam bang ke. Pen ako la te ingkir no, ingkir ri pu kipudam atum sitame hedi. Komat atum CM aphan latum si ako press meet do si Karbi Anglong arat aphan latum kipudak nangpo. Non ke pudak yan si non bang ke. Kisuman Karbi Anglong arat atum ke jongdunde lo mati. Nelitum kipudunji bang ke lalo. Mane latum bangkethom angbong si Karbi Anglong arat aphan bangkethom mane la Tuliram Ronghang lo he. Ke KSA atum ta kechok kedo pulo, KSA atum ta kechok kedo pu. Hala Karbi Anglong Women Justice Forum atum kejongdun apot. Latum ta la. Bang ke Karbi Anglong je Women Justice Forum atum aphan latum ta lam klar si pite. Ada nanti sigi manghudun meme lo. Hala je lo KSA asong apa KSA osomar atum kechok kedo pu kejongdam kopi apotsi kechok ke kejongdam ma la bang ke alangtum pudak nangkok Karbi Anglong Women Justice Forum atum ta. Poisa ke-endet pusitame alangtum ke poisa ke-en, netum ke-en longle pusitame alangtum kejongdak nangkok. Non bang ke kedo pu, latum kechok kedo pu pulo. Hala KSA atum ta laso alam kar kipi beden mati. Je netum kechok ke kopilo, Karbi Anglong Women Justice Forum atum netum aphan nangkejong ke pu. Laso alam lam klar kipi ke KSA atum ta. Non ke main bang ke, kichipu nangji bang ke, Karbi Anglong arat aphan pamanghuri non. Jongsi nang CM adai ave pute CM ta halatum netum aphan na laso asong atum si kevang pura amen bang ke. Rat angno ningje dak si kemelo. Paklang dak si kemelo. Amo KSA atum si kevang, amo Karbi Anglong Women Justice Forum atum si kevang. Ma Karbi Anglong Sopindeng, Karbi Anglong Serdun Pindeng, Serpindeng asong atum pusitame latum thandak nangpo, ko. Non lapu chikoi cheroi re pen Karbi Anglong pachingthang ihirji, Karbi Anglong arat aphan palu reji ke kam avelo, kepajut ke arleng hiyan si chitum thuru puson lo mati non ke. Sanjen aphan ke lidam, lasopo aphan bang ke lidam thu e system pinalo non ke. La nelitum kejong nangji ateng pute. Non bang ke CM pen la keprotest atum non bang ke kejong thu cheroi re nangnak lo mati. Pajut ke bangso aphan bang hapu bang lidam thu de system lidam rok lo ye. Ante la thangji pute thangji ho. CM ta power se exercise de no. Nang hala organization atum nangpingkhat re pule kroi re nangji kali. Ako halatum nangpingkhat kedet pule lang kekroi kedet nangji kali. Lake alang CM bang si kimi king no lindo net pen si alang si power exercise de nangpo. Kechokche along ke abidun dak ko. Badu sitame kechokche atum along si alang CM ta abidun nangpo ko mati Karbi Anglong kehai Tuliram Ronghang sita. Ni bang bang. Chokche longlo pute CM bang ke ingvai ingsai dun pame nangpo. Athe alang si kangsai nangji bang lo nang ke bang nelitum aphan ta. Sri Mongol sopo Nisan Jain aphan ta lapen ke la ke protest organization atum aphan ta alang ke kangsai ajakong dolo mati. La alang si lagi le latum party ni aphan ta hangdak si nanat kachitok prom nangkok ko non ke. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Oh, nelitum kipu dunji ke lahenlo. Acha, acha.